Hrafninn, níundi lestur, áttundi kafli, fréttatímaslagurinn. Áður en lestur hefst vil ég biðjast afsökunar á því að ekki hefur verið mikið um lestra í þessari viku. Ég var svolítið upptekinn, en hér eftir verða engar tafir. Ok. Þegar saga sjónvarsins verður skrifuð og hvernig því vegnaði í samkeppni við Stöð 2, hlýtur fréttatímamálið að verða talið eitthvað stærstu stjórnunarmistökin. Það var greinilegt að ákvörðun okkar í september að færa fréttatíman til klukkan 7:30 hafði slegið Stöð 2 út af laginu og stórskaðað hana. Vissulega komu fram mótmæli úr ýmsum áttum, einkum þó frá sveitafólki sem í mörgum tilvikum hafði miðað mjaltir við fréttatíman. Við höfum búist við þessum mótmælum, en það kom verið í raun á óvart að þau skildu ekki vera meiri og harðari en raun bara vitni. Í langflestum tilvikum tókst mér að sannfæra fólk sem ég ræddi við réttmæti breytingarinnar. En sagði jafnframt að við myndum fylgjast náið með og skoða stöðun upp og nýtt áramót. Við fengum líka fjölmargar uppringingar og bréf þar sem fólk fagnaði breytingunni. Í lesendadálkum dagblaðana var hálítið nokkuð jafnt með og á móti. Allir starfsmenn sjónvarpsins voru ánægðir með breytinguna og jafnframt þann ferska anda sem samkeppnin og betri dagskrá hafði í för með sér. En upp að endalokum breytingarinnar var sorglega skammt undan. 10 dögum eftir leiðtogafundinn fórum við hjónin ásamt hópi fjölmiðlafólk í helgarferð til Svíþjóðar og Finnlands í boði Steins Lárussonar svæðisstjóra flugleiða í Noregi. Flogið var til Stokkhólms og siglt með glæsilegri ferju til Turku og ekki þaðan dagleiði til Helsinki. Þetta var afskaplega ánægjuleg ferð í frábærum hópi. Þegar við komum inn á hótelið í Helsinki byggði mín skilaboðum að hringja í formann útvarsráðs. Þetta voru skilaboð frá því morguninn en útvarsráð heldur vikulega fundi sína klukkan 11 á föstudögum. Inga Jóna var auðvitað löngu farin en ég náði á Markus sem sagði mér hvað þið gest hafði á fundinum. Formaður útvarsráðs hefði haft miklar efasemdir að rétt hefði verið að færa fréttatímann. Hún hefði tekið upp á þessum fundi og kallað Helga Há til í fjarveru minni. Helgi hafði málað vægasatt dökka mynd af viðbrögðum fólks og sagði og nánast sagt að fréttastofan gæti varla starfað vegna stöðugra mótmæla hringinga. Þetta hafði Inga Jóna gripið á lofti og mundi vafalaust nota í viðleitni sinni til að færa fréttatímann til klukkan 8. Mér var hvert við þessi tíðindi, skildi ekki hvort fjandan Helgi Há var eiginlega að meina. Hann hafði vissi ekki verið hlindur fæslunni en vissi vel hversu mikið hjartas mál þetta var mér að þetta yrði reynt í að minnsta kosti hálft ár. Þetta var í fyrsta sinn sem hann kom svona illilega aftan að mér en ekki í það síðasta. Ég sagði Markus að ég vissi ekki hvaða fólk það væri sem Helgi Há talaði við en ástandi væri ekki til líkingu við það sem mætti ráða af orðum hans. Markus var alveg sammála mér og sagði að við myndum láta fara fram skoðanakönnun og síðan 2-3 aðrar fram yfir áramót. Þær myndu örugglega sína vaxandi fylgi við þessa tímasetningu og við myndum hvergi kvika. Mér rétti óneitanlega við þessi orð og hafði ekki frekari áhyggjur af málinu. Þegar heim kom var ekkert minnst á þetta mál meiru, ég leit svo að það væri úr sögunni. Ég lagði áherslu á að við Helga Há og aðra starfsmenn fréttastofunnar að við mættum ekki láta fólk finna efasemdir í okkar hópi réttmæti ákvörðunarinnar. Ef kannanir sýndu áframhaldandi megna og óánægju myndu við að sjálfsögðu breyta fréttatímanum aftur, en svona stóra ákvörðun þyrfti töluverðan tíma. Fólk þyrfti að laga sig að breytingunni. Helgi Há bað mig afsökunar og ummælum sínum á útvarpsráðsfundinum og bauðst þess að segja af sér varafréttastjórastöðunni. Ummælin hefði verið frumhlaup. Hann var nýbúinn að tala við konu utan að landi sem hefði verið afskaplega óánægð með breytinguna og samtalið hefði verið sér ofarlega í huga á fundinum. En þarna höfðu ógætileg orð hans orðið að skálka skjóli sem útvarpsráðsmenn notuðu sér. Ég frétti eftir að flestir útvarpsráðsmenn hefðu talað aðeins verið tímaspursmál þar til fréttatímanum yrði breytt aftur. Guðni Guðmundsson, menntaskólarektor, var svo eini sem var gallharður á því að 1930 væri betri tími fyrir fréttirnar. Formaður hefði hins vegar vilja breyta strax. Markus Ött sagði mönnum að könnun yrði gerð á sjónvarsáhorfun í fyrri hluta nóvember og þá fengju menn fyrstu vísbendingu. Ég taldi að máliðinu hefði þannig verið bjargað fyrir horn og að tíminn myndi vinna með okkur. Það hefði hins vegar verið tafalust dauðadómur ef Inga Jóna hefði fengið það í gegn að gerði yrði skyndikönnun og aðeins ein spurning lögð fyrir fólk. Klukkan hvað viltu hafa fréttatíma sjónvarps? Næstu vikur voru ekki mjög viðburðaríkar. Við vorum öll að jafna okkur eftir leiðtogafundin. Það var eins og við værum með langvarandi timburmenn. Ég var sjálfur eins og undin tuska og það var mikið verkefni að hreinsa upp að lausa enda eftir atið. Þetta hafði verið gífurlega kostnaðarsamt og stöðugt voru að berast alls konar bakreikningar. Ég var nýbúinn að skipuleggja 10 daga frí í nóvember og Flórída-dvöl og hlakkaði mikið til þess að komast þangað. Mér fannst ég líka finna það með degi hverjum að fylgið við fréttatímaflutningin væri vaxandi. Það var einnig greinilegur meðbyr sem við fundum hjá fólki. Við höfum slegið okkur geysilega upp með frammistöðinni varandi leiðtogafundir meðan Stöð 2 neyddist til þess að setja með hendur í skauti. Ég velti ég nokkru sem við fyrir mér að tala við Ingu Jónu fréttatíma málið, en eftir samtal okkar Markusar frá Helsingi fannst mér málið verið í öruggum farvegi og ekki ástæða til að óttast. Ég fór því áhyggjulaus með fjölskylduna til Sólarstranda.
Við vorum búin að vera nokkra daga á Key Largo í Florida þegar síminn hringdi og þar var Helgi Há komin með þau tíðindi að útvarpsráð hefði á fyrri fundi fyrrum daginn, föstu daginn 14. nóvember 1986, samþykkt með 6 atkvæðum gegn einu að færa fréttatíman aftur til klukkan 20 frá og með 1. desember. Skoðanakonun hefði sýnt að meiri hlutin vildi hafa fréttirnar klukkan 8 og ráðið hefði algjörlega neitað að veita lengri frest. Helgi Há var afskaplega slegin yfir þessu og spurði hvað hægt væri að gera. Ég sat þarna hálf lamaður og trúði varla mínum eigin eyrum. Það sem flaug fyrst í gegnum hugann var hvers vegna Markus Örn hefði ekki afstýrt þessu slysi og einnig svo sérkennilega tilviljun að ég skildi vera erlendistur tvö skipti sem þetta mál var til meðferðar. Ég bað Helga Há að fá fréttamenn til að semja bréf til útvarpsráðs og reyna að hafa áhrif á einstaka ráðamenn eftir bestu getu. Ég kæmi heim að orðni næsta föstudags og færi þá að fullu í málið. Hann sagðist myndu ganga strax í þetta og vera í daglegu sambandi. Ég frétti það seinna að á stöð tvö hefðu menn dansað að gleði og blessað formann út að sjást í bak og fyrir. Og mikið helvítið að skondi til afspurnar keppinautar fagna aðgerðum þess aðila sem skipaður af alþingi til að standa vörð ekki bara hagsmunni neytenda heldur ríkisútvarpsins í heild. Ég náði Markus eftir helgin og heyrði á honum að hann var mjög ósáttur við þessa ákvörðun en hún hefði verið svo afdráttarlaus að hann hefði ekki völd til að ganga gegn henni. Hins vegar væru tvær vikur til stefnu og við yrðum að sjá til. Ég kom of seint til landsins til þess að komast á útvarpsráðsfundinn 21. nóvember þar sem lögð var fram áskorun undirrituð af öllum fréttamönnum sjónvarps að flutningi fréttatímans yrði frestað. En áskorunin hlaut engan hljómgrunn nema hjá Magnúsi Erlendssyni sem var einn á móti hinum 6. Inga Jóna vitnaði enn til ummæla Helga Há á fundinum 24. október sem hann hafði einnig látið hafa eftir sér í Morgunblaðinu. Ljóst væri af skoðanakönnuninni að meiri hluti væri því andvígur að fréttatíminu væri klukka 19.30 og mikið væri kvartað. Pétur Guðfinnsson var á fundinum og reyndi enn að tala fyrir ráðamönnum. En það var eins og að ganga á vegg. Þeir sem valdið höfðu voru búnir að beita því. Það verður eins og vera viðurkennast í allri sanginni að ráðið hafði öll þau rök sem það þurfti til þess að taka ákvörunina. Skoðanakonunni sýndi ótvíræðan meiri hluta gegn 1930 fréttatímanum og óanægjur raddirnar voru margar. Það sem ráðið neitaði hins vegar að hlusta á voru rök okkar, byggð á reynslu annarra þjóða, að sá sem á undan með fréttirnar hefur forskat á að halda áhorfendur hjá sér þar sem eftir kvöldsins. Við höfðum auðvitað engar sannanir fyrir þessu og vorum því erfiðri aðstöðu til að sýna ráðinu fram á villu sinns vegar. Ég gerði mér hins vegar grein fyrir því að líkurnar væru hverfandi á því okkur tækist að breyta ákvörðuninni. Útvarpsráðið yrði einfaldlega atlagi ef það færi að hringla með tímasetninguna í þriðja sinn á svo fáum mánuðum. Nú voru því góð ráð dýr, ekki bara dýr heldur rándýr. Við skutum því á herrásfundi af fréttastofunni til að leita leiða til að bjarga því sem bjargað kynni að verða. Fljótlega kom upp svo hugmynd að bjóða útvarpsráði upp á að við tækjum að okkur klukkutíman milli 19.30 og 20.30 með umþabil 50 mínútna fréttum og fréttatengdum málum. Eftir því sem við ræddum þetta fannst okkur hugmyndin betri og þarna væri hugsanlega komið mál sem félli útvarpsráði vel í geð og allir héldu andlitinu. Tillagan sem hér fer á eftir hlaut einróma stuðning allra starfsmanna fréttastofunnar og allir voru sammála að við tækjum þetta að okkur án þess að bæta við starfsliðið. En ég var ekki alveg ánægð með að fara aðeins með þessa tillögu í farteskinu til útvarpsráðs. Ég fór því þess á leit við Stefán Ólafsson, lektor og forstöðumann félagsvísindastofnunar sem gerði umrædda könnun að hann legði faglegt mat á niðurstöðunar í stuttri greinargerð. Hann brást skjótt við og sendi mér bréf sem hér fylgir einnig. Með þetta tvennt fór ég svo fundinn að morgni þess 28. nóvember aðeins 3 dögum áður en fréttatímin átt að færast í gamla tímans. Og nú var ég aftur orðin þokkalega bjartsýnn. Bréfið sem lattari fyrir útvarpsráð var svo hljóðandi. Reykjavík 27.11.1986 Til útvarpsráðsmanna varðar aðal fréttatíma sjónvarpsins. Fréttastofa sjónvarpsins sendir hér með til vinsanlegrar athugunar hugmynd að nýskipan aðal fréttatíma sjónvarpsins sem rætt var á fundi allra starfsmanna fréttastofunar í dag og hlaut þar einróma stuðning. Hugmyndin felst í mjög stuttu máli við því að fréttatíminn verði lengdur upp í umþabil 50 mínútur þannig að koma megi fyrir í honum margskonar efni sem nú verður meira og minna að láta sitja á hakanum. Með lengingunni væri líka hægt að beita öðrum efnistökum að ýmsu leiti en nú er önd. Við miðum við að fréttatíminn hefist á 15 til 20 mínútna fréttum og veður fréttum í svipum dúr og nú gerist. Það er tiltölulega stutt innslög. Síðan kemur eins konar magasínkafli með til dæmis lengri viðtölum og ítarlegri umfjöllunum þau mál sem eftir var að bauga hvern dag. Þar mætti til dæmis koma á ýmissi umfjöllunum stjórnmál, atvinnumál, byggðamál, félags- og menningamál, listir, íþróttir og fleira eftir því sem við ætti. Sumpart með viðtölum í beinni útsendingu úr sjómasal. Síðustu 5-10 mínútur af þessum 50 eru svo notaðar til upprifunar á helstu fréttum, þannig að þeir sem ekki sagði fréttatímann frá upphafi fengið einhvað síður gott frétta yfirlit ásamt veður fréttum. Þetta er í mjög gróðan dráttum sú hugmynd sem við höfðum áhuga á að hrinda í framkvæmd.
Við miðum við að byrja klukkan 19.30 og ljúka fréttatímanum klukkan 20.20. Með þessu móti má segja að allir áhorendur, bæði þeir sem vilja hafa fréttatíman klukkan 19.30 og ekki síður hinir sem vilja hann hefjast klukkan 20, þó er sínu framgengt því fréttatíminn hefst á fréttum og endar á mjög ítarlegu yfirliti. Undir þetta rituðu við Helgi Hábáðir. Greinargerð Stefáns Ólafssonar var svohljóðandi. Yngvi Hrafn Jónsson, fréttastjóri Sjónvarps. Svar við fyrirspurnum túlkun á niðurstöðum könnunar og viðhorfi almennings til tímasetningar fréttatíma og á fjölmiðla könnunum. Í spurningavaldni félagsvitastofnar var spurt afstöðu fólks til tímasetningar fréttatíma sjónvarpsins, tvær spurningar, og hvenær fólk væri venjulega komið heim úr vinnunni svíi ein spurning svíi lokast. Markmiður við fyrirspurningunum var að gefa fólki tækifæri til þess að velja tíma fyrir fréttirnar og kanna ánægju eða óánægju með núverandi tímasetningu. Þessum spurningum fylgdi svo fyrirverið að mjög stutt var liðið síðan hinn nýja skipan komst á að hafa fréttirnar klukkan 19.30. Svör fólks hljóta því fyrstu vikurnar eða mánuðina eftir slíka breytingu að mótast mjög að þeim vana sem tengist gömlu tímasetningunni. Eðlilegast var að gefa fólki góðan aðlöguna tíma með hinna nýju skipan ef val fólks í spurningakonum ætti að vera raunsett enda kom fram í svörum margra að líklega myndi nýji tíminn venjast. Því var eðlilegast að spyrja fólk aftur síðar til dæmis eftir 3-5 mánuð og athuga hvort afstaða hefði ekki breyst eftir að fólk hafi lagað lífshætti sína að breytingunni. Þá fyrst raunverulegt val að ræða. Niðurstöðunar úr síðustu fjölmiðlakönnunum félagsvitastofnunar september og nóvember 1986 hafa einnig þýðingu fyrir val á tímasetningu fréttatímans. Þar kemur fram að minnstri á horfun á sjónvarp hefur ekki breyst verulega frá því sem var áður en til samkeppni kom nema hvað allt hefur fæst fram hálfa klukkustund. Ríkisútvarpið sjónvarpið öllu heldur færi strax mikla á horfun á fréttirnar klukkan 19.30 og heldur þorra á horfenda áfram. Horfunin á fréttirnar hjá Rúv að samanlögum þeim sem eru að horfa á Stöð 2 á sama tíma er þó ögn lægri en var í septemberkönnuninni. Eins og er gerði Hagavangur HF sjónvarpskönnun viku síðar en sjónvarpskönnun félagsvísindastofnunar fór fram og þar kemur fram að jafn mikið var horta fréttir ríki sjónvarpsins og mest var í könnunum áður en til samkeppni kom. Það sýnir sig því reynd að þráttur eru að meiri hluti fólks velji í spurningakönnun að hafa fréttatíman klukkan 20, þá horfir fólk í svipuðum mæli á fréttirnar klukkan 19.30 og það gerði þegar fréttir voru klukkan 20. Þetta endurspeglar áhrif vanans á val fólks í spurningakönnun sem gerðir svo skömmu eftir breytingar. Síðasta spurningin það hvenær fólk væri komið heim hafði það markmið að meta mögulegan fjölda sjónvarpsáhorfenda á hverjum tíma frá klukkan 18 til 21. Það er stærð neytenda markaðarins. Þar kom í ljós að klukkan 18 um 58% af útivinnandi fólki komið heim. Klukkan 19.30 86% komin heim og klukkan 20 það 90%. Það því lítil aukning á mögulegum fjölda áhorfenda á milli klukkan 19.30 og 20. Að ofangreindu virðist með að draga þá ályktun að almenningur sé að fullu reiðubúin í reynd að hefja notkun sjómars í stórum stíl klukkan 19.30 þó upp af sjómarskvölda landsmanna hafi lengi verið klukkan 20. Með orðum markaðsfræðinnar má því segja að það sé augljóslega stór markaður fyrir sjómansnotkun á tímabilinu 1930 til 20. Fréttir hafa samkvæmt könnunum verið ótvíræður upphafsliður horfunar fyrir þorra landsmanna og því má segja að margt mæli með því að byrja þær klukkan 1930 svo ekki sé loku skotið fyrir að annað sjómars efni gæti nýtt þennan markað. Virðingar fylst, Stefán Ólafsson Sign í Svega. P.S. Hver 10% í horfun jafngilda 16.600 áhorfendum. Í septemberkönnuninni voru 10% að horfa á sjónvarp milli 19.30 og 20, en með fréttum fór horfurinn upp í rúmlega 60%. Áhorfendamarkaðurinn á milli 19.30 og 20 jókst í 60.000 til 80.000 manns með því að fréttirna voru farið fram til 19.30 samkvæmt könnunum í nóvember. En bjartsýnin reyndist reist á sandi og hvarf eins og tók fyrir sólu er ég sá einstrengingslegt og hrokafullt svip mót þingskipaðra fulltrúa fólksins. Mér var tekið sem óvinni og menn gerðu var það svo lítið að skoða það sem ég hafði fram að færa. Hagsmunir sjómasins skiptu þetta fólk engu máli og erindu mitt lauk engan hljómgrunn nema hjá Magnúsi Erlendssyni. Eður Guðnason lét meira sig hafa það að í að því að greinagerð lét sig meira segja hafa það í að því að greinargerð Stefáns Ólafssonar væri hneyksli og að engan hátt fagleg þar sem hann væri tengdur fréttastofunni getum samkýliskonu sína Eddu Andrésdóttur. Tíminn átti eftir að leiða rækilega ljós hvað þessu rangt þingmaðurinn hafði fyrir sér og ekki víst að hann hefði verið svo borubrattur eða hann hefði séð fyrir skemmdarverkin sem hann og hinir ráðsmennirnir voru að vinna á RÚV með aðgerðum sínum. Ég verð ennþá saltvondur þegar ég hugsa tilbaka eins og lesendur væntanlega skynja, en Magnús Erlendsson lagði fram svohljóðandi tillögu.
Á fundi útrásráðs þann 14. nóvember síðastliðinn greiddi undirritaður atkvæði gegn því að hrópað yrði við núverandi fréttatíma sjónvarpsins. Meirihluti útrásráðs samþykkti hins vegar aðra skipan mála. Allir fréttamenn sjónvarpsins undantekningalaust hafa nú skorað að bréflega útrásráð að breyta ekki fréttatíminum frá 19:30. Jafnframt hefur markaðsstjóri stofnunarinnar á fundi með útrásráði óskað hins sama vegna auglýsinga. Þegar fréttatíminn var færður fram vegna eindreginna óska yfirmanna ríkis útvarpsins voru þau rök helst að erlendis væri það næstum lögmál ef stöðin eða áhorfendum á fréttatíma sínum héldum þeim oftast áfram eftir að fréttum væri lokið. Að mati undirritaðs standa þau rök óbreytt. Ég geri því að tillögu minni að þeim skrípaleik sem staðið hefur undanfarna vikur og getur ríkis útvarpið útvarpsráð alla í fram fyrir alþjóð linni og að fréttatími sjónvarpsins verði hafður óbreyttur þar að segja klukkan 19:30 hvern dag. Jafnframt verði reynt að gera fréttum betri skil með því meðal annars að hafa fréttatíman lengri og ítarlegri samanber athyglisverðari tillögur fréttamanna þar að lútandi. Þessi tillaga var kolfelld með 6 atkvæðum gegn einu. Mér fannst ég vera eins og lúbarinn hundur þegar ég bjó mig undir að yfirgefa fundin. En samt tókst mér að fá hálfvolg fyrir hreytum að máli eða tekið til athugunar að það voru ef í ljós kæmi verulega minni áhorun á fréttirnar. En ég og allir aðri viðstættir vissu að þetta var bara smá pláttur á sár mín. Það voru ekkert mitt að mála að þessi ósigur var algjör og eitthvert mest æpandi dæmi valdroka fólk sem ekki vissi hvað það var að gera. Þarna gekk meiri hlutin gegn eindregnum vilja allra yfirmanna sjómannsins útvarstjóra og allra starfsmanna fréttastofunnar. Auðvitað var það eina rétt að þessi tilraun væri lokið og síðan þetta 4-6 mánuði metin faglega og loka ákvörðun tekin í framhald af því. Ég verði viðurkenna að ég var kalinn og hjarta eftir þessa viðureign. Ég var líka furðulostinn á þeim snöggu umskiptum sem höfðu orðið á aðeins nokkrum vikum frá því út að samþykkti einróma og fagnaði tillögum okkar til að mæta samkeppninni. En nú var öllu varpað fyrir róða og menn vildu ekki einu sinni fá hlusta á nein rök. Hvað hafði eiginlega gerst? Það lá fyrir að það var formaðurinn Inga Jóna sem hefði troðið fyrir ákvörðunum ofan í kóka á samstarfsmönnum sínum. En hvers vegna? Var það vegna þess að henni mislíkað ákvörðun hefði verið tekin að henni fjárstæðri eða lágu einhverjar aðrar ástæður baki? Það var ekki nema ein leið til að koma staði og það var að fá fund með henni. Það leið einhver tími áður en ég hringdi hana og beið henni í kaffi í Hallarkarðinu. Hún tók mér einkar ljúflega og lagði áherslu að hún var alltaf tilbúin að ræða við mig málefni fréttastofunnar. Það var að vísu smá hvati á þessu samtali eftir á að hyggja. Blaðamaður D.V. hafði hringt í mig til þess að leita álits míns á niðurstöðu skoðunar konar og félagsvísindadómurinn hafði gert í sjónvarpsorðun fyrstu vikunni í desember. En við vikjum að þeirri könnun síðar. Ég lét nokkur velvalinn orð falla og blaðamaður hringdi í Ingu Jónu og bar ummæli mín undir hana. Hún reiddist heftarlega og hringdi mig til að spyrja hvort ég ætlaði í raun og vera að láta hafa þetta eftir mér á prenti. Ég spurði þá hvort við ættum að ræða málin yfir kaffibolla. Síðan gerði ég nokkuð sem ég hefði aldrei gert áður og vonandi aldrei eftir að gera aftur. Ég hringdi í blaðamærin og bað hann að henda fréttinni. Í staðinn skildi ég segja honum frá niðurstöðum fundar okkar og Ingu Jónu. Fundurinn stóð í næstum 3 klukkustundir og við tókumst harkalega á þó allt færi fram í Vincent. Kjarni málsins í deilum okkar var sá að ég vildi jarða samkeppnina en hún spurði móðulega hvers vegna við ættum að gera það. Auðvitað rættum við málið frá mörgum sjónarhornum og vorum sammála mörg atriði en við enduðum alltaf á sama punktinum. Ég gat ekki skilið hvers vegna hún sem formaður út af sjálfs vildi ekki berjast fyrir sem bestum hag sjónvarpsins. Og hún skildi ekki hvers vegna ég vildi jarða samkeppnina, sagði þetta. Þarna var því heil dýpi á milli okkar. Við skildum eins og verið mestu vinsemd og Inga Jóna lofaði mér því að hún myndi styðja okkur á fréttastofunni þegar við létni að bæta fréttaflutningin með nýjungum, til dæmis seinni fréttum á föstum tíma, stuttum fréttum klukkan 18 eða 19 og að fá viðurkenndar fleiri fasta stöður á fréttastofunni. Ég endi lofaði við blaðamann D.V. morgunin eftir og sagði hann undan á hana því sem hefði gerst að við hefum tekist harkalega og neittir frá nýjum hugmyndum. Þessi frétt birti svo baksauð daginn eftir. Sýtið sýndi Inga Jóni mig og væga satt í uppnámi. Hún spurði mig hvort þessi frétt væri mín túlkun og enga samtölu fólks og skellti síðan á mig. Má segja að þar með hafi lokið samskipti mínum og formanns út að sáð þann tíma sér átt eftir að sitja á göllum fréttastofur á stólsins. Ég held að Inga verið svo góð og heyrði kona. Ég held líka að hún hefði unnið samkvæmt samfæringu sinni. Ég vona allavega að svo sé. Ég vona að hún hefði ekki verið strengjabrúða frjálslyndis hópsins í sjálfstæðisflokknum. Og fyllt fyrirmælum Kjartans Gunnarssonar úr Valhöll að færa fréttatíman aftur til að drepa ekki stöðu 2 í fæðingu. Þetta var menn sem þykist ábyrgjur og þekkja innviðir flokksins sagt í minn eyru. Þeir segja Kjartan sem formaður út af sér réttar nefndar líti á sig sem guðföður frjálsustöðana og að hann beri ábyrgð á þeim og uppbyggingu þeirra. Ég veit að hann er það heiðalegur
Hann lýsti yfir opinbela í þætti með mér á stöð 2 að hann vildi leggja fréttastofu ríkisútvarpsins niður. Ef svo á að verða eiga menn einfaldlega að vinna fram tillögur um það og vinna þeim fylgi. Ekki að vinna úr skotgröfum að því að grafa hægt en markvist undan þeim eins og nú gert gagnvart RÚV með stöðugum niðurskurði og afnotagjalda hækkunum og taka af stofnuninni lögboðin tekjustofn innflutningsgjaldana. Það eru ómerkilegu vinnubrögð. Kannski ég svona bláður gagnvart pólitíkinni, en ég trú ekki svona löguðu. En innra með mér rödd sem hvíslar, helvítis fíbla ertu, auðvitað þetta svona. Og það meira en innri rödd því í mig hrindi einn af forustumönnum sjálfstæðisflokksins eftir að búið að vera að reka mig og sagði, Yngvi minn, af hverju þurftu þú að segja allt þetta flokkinni viðtalinu? Þú veist að þetta svona, þú veist líka að okkar menn eiga frjálsu stöðurnar og við ætlum að gulltryggja tilveru þeirra. Þú, sem góður sjálfstæðismaður, átt líka að styðja það og fagna tilkomu þeirra. Og þú ert bláeyðar en ég hélt ef þú heldur að það hefði verið tilviljun að Yngvi tók fréttatímamáli fyrir akkurat á þeim fundum sem þú varst erlendis. Og þar höfum við það. Ég spurði hvort ég hefði átt að sem góður sjálfstæðismaður og talsmaður samkeppni eða setjast með hendur í skauti og láta mína stofnun fljóta að feigðarósi. Þú ætlaðir aldrei að vera það til langframa, það vissu allir. Þú varst búin að gera þína stóru hluti og átti bara að láta þetta rúlla. En ég var bara ekki tilbúin til að láta hlutina rúlla. Ég kjátt eins og baráttumaður að eðlisfari og þegar mér var trúað fyrir þessari stöðu var ég ákveðin í að berjast með kjafti og klóm fyrir framgangi og sjálfstæði fréttastofu sjónvarpsins. En lítur nú afleiðingar þessar ákvörðunar út af sjónvarps. Mér getur nú alveg að sé kerfisbundið hvernig hún hefur kostað sjónvarpið 20.000 áhorfenda og ómælt tekjur. Tap sem á eftir að aukast næstu misseri þar til sú ískalda staðarinn blasir við að stöðu 2 hefur fleiri áhorfendar að fréttum en sjónvarpið. Og það ótrúlega stutt í þá að verði kannski orðið staðreynd þær mundir sem þessi bók kemur fyrir almenningssjónir fyrir jólu 1988. Fyrsta könnun félagsvísindastofnunar var gerð saman dag og fréttatíma var fluttur aftur 1. desember og til 7. desember. Niðurstaðan var þessi hjá þeim sem náðu báðum stöðunum. Mánudagur 1. des, fréttir RÚV 55%, fréttir stöðu 2, 18%. Þriðjudagur 2. des, fréttir RÚV 52%, fréttir stöðu 2, 20%. Miðvikudagur 3. des, fréttir RÚV 56%, fréttir stöðu 2, 20%. Fimmtudagur 4. des, lokað, fréttir stöðu 2, 42%. Föstudagur 5. des, fréttir RÚV 53%, fréttir stöðu 2, 24%. Laugardagur 6. des, fréttir RÚV 57%, fréttir stöðu 2, 25%. Þetta var bara forsmekkurinn að því sem kom að skildi. Síðan þá að verið gerða marga kannarur og niðurstöður allar borið að sama brunni og óþara tíunda þær hér. Það nægir að taka könnunina sem var gerð 7. til 9. mars á þessu ára og bera saman. Þá var stöðu 2 auðvitað búin að vera með 1919 í gangi frá því hausti 1987 en 1919 bókstallega byggður á formúlunni sem við lögum verið út að sá. Ekki veit ég hvort Páll fekk eintaka bréfa okkar til út að sás, en auðvitað gátu þeir á stöðu 2 fundið þetta út sjálfir. Þetta eru hluti sem verið er að gera út allan heim. Könnun 7. til 9. mars 1988, þeim sem ná báðum stöðunum. Sunnudagur 7. mars, fréttir RÚV 49%, fréttir stöðu 2, 42%. Mánudagur 7. mars, fréttir RÚV 47%, fréttir stöðu 2, 42%. Þriðjudagur 8. mars, fréttir RÚV 46%, fréttir stöðu 2, 41%. Miðvikudagur 9. mars, fréttir RÚV 46%, fréttir stöðu 2, 42%. Tölurnar tala sínu máli. Hér muna mest 7% og minnst 4%. Stöðu 2 er sem sagt að komast upp að hliðinni á RÚV með svæðinum sem báðar stöðarnar nást aðeins 16 mánuðum eftir að útvarpsráð tók ákvörðun sína breytingu fréttatímans. Þegar ákvörðun var tekin sýndi hagvangskönnun í nóvember 1986 að alltaf 70% orða fréttir RÚV klukkan 19.30 um 10% stöðu 2 á svæðinum þar sem báðar stöðarnar náðust. Með mars 1988 því þetta lauslega reiknað að stöðu 2 hefur bætt sig 50.000 áhorfendum. Að fréttum, en RÚV tapað 40.000 áhorfendum. Það eftir að vekja helvíti hart að hafa verið rekin, meðal annars fyrir að berjast útvarpsráð með kjafti og kló. Ég getu sofið rólegur þar sem ég barðist. Ég vonaði Yngvi Jóni geti líka sofið með góðri samvisku. En þessi ósigur slökkti neista í brjósti mínu sem kviknaði aldrei aftur og í undir meðvitundinni fór ég að undirbúa starfslokin. Þar með líkur 8. kafla. Næsti kafli æsi spennandi. Albert þátturinn, en þar kemur við sögu stjórnmálamaðurinn knái Albert Guðmundsson sem margir muna eftir frá 9. áratugnum. Takka ég fyrir áhorfið og hlustununa í dag og sjáum síðar. Það sem á svo til gaman skita að við erum komin á blaðsíðu 116 í bókinni. Rétt rúmlega hálfnið.